Sang Hyang Dasa Saksi. Lugra. Lugrayang iki manusanira. Idina tan kekenanin dening cakra wibawa cakra pinulah. Anawani angamet ikanang dasa namaning dewa. Surya Chandra. Simang-simang lumempah ing ulun mangkin. Satya Surya kang jagat raya. Ini perkataan maksudnya. Jumulur mangkin pada maring Kakang Mercapati. Ya, ya. Ya, para yang kanang jatuh anu saya. Caritanan mangkin maring kanang. Jagat Gunung Kawi. Anu mangaran kulun mangaran sira tepuk. Muang sundul semangaran tiang susumo sarina renata muang. Anu juga pamekal paring kanang jagat Karang Putih, mangaran liwat lampiang. Anu ledasih posir wayan buyar paring kanang kusuma. Mapan sira Kusuma Sari natan sakina ri panglamar kusira wayang. Ini tandang mangkana. Sira Ki Wayan Buyar, aminta tulung lawan kusira Dayu. Anu paring kanang bukit mumul. Anu kusira sisian. Dayu Ratu. Mangaran Klinyar. Anu kasih lawan kusira. Mudita. Ika nimitanian kusira. Ni Klinyar aminta sih lawan Ni Dayu Ratu. Di sarantang margi. Sira Ni Klinyar matemu lawan sira Wayan. Ika matemuan. Anu lunasih Ni Klinyar lawan sira Wayan. Samangkana. Samangkana katakon kanang parawane. Itu para buta bukti sedaya. Wah, mangkin wah. Kita ajaga-jaga maring kanang bucu-bucuning saba menaya. Apan yayat iki? Sira Hyang Brahma maraja pati. Anyang kari kanang saba menaya. Ayo, Ayu kita nyangkala-nyangkalaning manusan. Apan manusan to sampun agawe kanan. Samangkana.